Lelek. Lelek. Shh. Jalex. Uy. Uy. Asan damit ni Daddy? Sana. Eh, no. To. Laro mo to, laro. Dali. Damit Daddy mo. Damit. Yan. Diba? Damit yan ni Daddy mo? Ha? Damit ba yan ng Daddy mo? Bu. Ah, si Papa. Ayan, nahiga ka, nahiga. Anong ginagawa mo, anak? Ha? Hindi na ba damit yan? Isos. Ano ba yung trabaho ni Lele? Wala ka na makita! Alisin mo yung damit! Nagda-grudge ka na. Oh, sleep ka na. Asan yung damit? Jalex. Lelek. Bebe, ito na oh. Psst. Uy. Be. Oh, ayun na. Wow. Uy. Mag-sleep ka na, anak. Po, todo to. Bulaga. Bulaga. Bebe. Jalex. Ano ba yan, anak? Ay, sus, ano ba ito trabaho ni Jalex? Oh. Tanggal na. Ikaw sa damit ni Papa mo. Bye-bye. Shh, bye-bye muna. Bye. Lelek. Lek. Shh. Bye-bye.